Ang tak sin tripararok on barake belep khai chang tan je manse phungnai sin tripararok on barake cha nokbo ma hai ke surin chamna ngai sin tripararok ni chamung nungmung joto kamai pekha ngai ang omno phungna bagoi ta ke sawan belep khai tonga sin tripararok ne onek chamung nungmung rok tom rok kamai tongkha ngai ang on belep ke sa khai nayo ngai ang ta on belep khai phungnai sin tripararok ba ke on belep khai cha nokbo ma hai ke khai chamna onek thogo sin tripararok on belep khai chamna onek thogo on belep goja goja ngai ang ta on belep khainan bagoi tiar oi tongo ngai ta on guri dia chini roi tongo tak chini ronai chini roi buli tongo on guri dia chini roi bulo ngai buli pege tak toi ronai toi roi bulnai nai tong dang barke salam tak chini roi tongkho chini roi pe ang ta toi roi bulnai tak ke chini roi tongo chung barke salam cha nokbo ma hai ki salam cha mana toi ro kha tab khai toi roi tongo toi ro ge tab bulnai toi roi tongo tabok toi ro kha nokbo ma hai ke suni jamana onek thogo sini tripararok barke salam ja nokbo ma hai ke salam jamana tak buli tongo bon tak gaboi ke bulai bon tak bodala khainai tak buli tongo sini tripararok bela khai goja goja ke raja raja lemni lepyo ka nok pungo noga sak bisika bungchana nangya tak toi roi buli tongo tak sabi tongo sabi peke tak bela khaina nai tongdi tak thik ke sabi lagana bon tabok thik ke sabi lagana ama hai ki no nai tongdi chung mane sini je on bela rok ba hi khaisa tam khaisa onek kamai tongkha ngai sini tripararok ni on bela onek thogo nok baise juk sai nei di barai porong nai ta war baise toi rokha toi roi bon ta gabui ke bolai bon ta he aba hai ki oi mane gabui ke bolai ake bodala ke matono tang sabam matono mane noram mongni bagoi bon om ta hai ke bodala ke buloi bon ta mane kudo sok matone pele noram mongni bagoi bon tabo khai bodala khai pai mane pore tabo khai oma hai ke belep khai nai di oma hai ke belep gojo gojo ke no chaka on laga nai ta oma hai ke belep khai tongo tabo nai tongdi ta belep khai tongo belebo gojo gojo ke no khai tongo tabo o saraya te ke odi ke on guri ke on guri kar ndoro ga ke belep khai obto ta noram mungjak tak serkang ka obto ser pekang ke noram chungnai sakhang kai nung abo jese pun dugui chadi bimro dai samno e ama hai ki tabongo khai tongo belap khai tongo belap goja goja ke ombom belap khai pekang ka abo senai pele tabok kai serai tongo ta kai kurum ka thogro ga serai ta kai kurum ka bon kurum ke bon ta tikhlane koreani bon ta kurum ke thogro serai tongo on belebo goja goja se nari tikhale tonga ba kurum ke kasa ke tikhlai tonga tabok obto chakhang ba thongnai nadi ba sukchen nai ke thoya thoro tok tang belap goja goja ke tikhale tong kurum na lai lem su chakhai chok pungwa sini je tripararok on belap lem chakhai nok pungwa bisi kamung cha nangya thobo asniya nok le su chai ne ke onek se phangsulung janai ta khai aro on belap khai tonga ba hai ke ama hai ke belap khai ke rosun tabok korea go thogbo rosun janai di nadi ba kurum ke seri tong tabok nok ta le su ma chaka onek se thog janai sin tripararok on suk ka thok di tong onek thogo sin tripararok on belap nogo bai se ma hai khai chadi nogo nek nok khai chamno on songi chawan sele belap khai chakai thogo onek chamano belap no hingai on songjan sele belap no chamano belap no kaisa ba thogi himya nadi ba su khataram kha nadi kacha ke kurum kha no ko ta no le su ma chaka onek thog janai nadi sini tripararok chamung bauta hai ba su kacha ke ne thoki banai jak wa he chik chai nei phidi nokbo sinor phai ai jotono hambai।